Hello, hmư̆ wa ñu. Ƀuh leh ƀĭng khăp ung nhắn tin kâo hĕ wa ñu. Anei kâo wĭt ñao dơ̆ng knuê tơl jih thŭk biêr anei lŏ dơ̆ng djŭp hăt srot dơ̆ng jih lŏ mka ƀuh mbŏng. Anei kâo hlŏng djiê krô jing klang leh. Ơi, ơi, mniê mơ̆ng, hriê iêp anei dlăng anei, sĕ kơ ƀuh hruê êsei anei kơ đơ lah. Dlăng anei nao, dlăng kơ iêp ƀuh kơ dê, ih lŏ iêp lah. Ƀuh lŏ pah anei, loh, ai, duh, ai. 2 tuần rồi, 2 tuần. Alo, sngă Khema Kliêng. Kđeh hriê nao sai ƀan anei, drei mnăm drei dua, mâo 2 lit anei. Anôk năm sang 12 anei. Drei mdĭ anei ƀai mui hư. Mui boh suai kơ. Hĭ mrui lah dih lah kơ ƀuh. Kơ điêt anăn 17 thŭn ñu mrâo. Nao tlĕ bip ra. Tlĕ lah bip ñu tlĕ. Thâo ơi dê bip mă kdiêng ñu tlĕ mrui. Leh lŏng lui tơlŏ hư lui ñu lŏng mă hlao gơ̆ ñu hư, krư̆ hư ñu hư. Leh yơh, leh kâo tĭng lâo, mă leh kơ̆ng leh, čô kâo ñu.